You are listening to 89.9 FM. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. E temporada di Carnaval aki, New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Fresco fresco. Bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local. Fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada. E prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Celebrate love this Valentine's Day at Amore Mio. Join us February 14th for an unforgettable lunch or dinner. Indulge in our special offer for two, a shared appetizer, two wood-fired pizzas, our signature heart dessert, and a pitcher of sangria to toast your love. Reserve now at events at giannisgroup.com or call 566-6317. Amore Mio, where love tastes better. Canal nobenta ta presenta Nobenta Grado, bo kompas den notisia. Y un feliz merdia y bon bini na Nobenta Grado, bo kompas den noticia, aki na Canal Nobenta. Un team cu ta diferencia su mes den ofrece bo un cobertura informativo completo cu un perspectiva fresco ariba tur acontecimientonan mas relevante. Team Nobenta Grado su focus ta pa brinda nos oyentenan un experiencia rico cu noticianan cu ta importante, educa y cu temanan cu ta marca un diferencia. Sin lubida tambe inclui positivismo. Y si bo kier forma parti di e comunidad informativo aki, bo por haci esaki for di awo mes via WhatsApp na mi numero di telefon cinco seis ocho nuebe mil, cinco seis ocho nuebe cero cero cero. Asina mi por mira boso ideanan, boso punto di bistanan akinan den e team di Nobenta Grado. Y haci bo cos, De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Tambe sa bo limite, enjoy y si acaso bo consumi alcohol, percura pa bo tin un hende pa stuur pa bo. Esaki ta un mensahe di New India Assurance. Y mirando e horario, nos ta net diesdos or y ocho di merdia. Dus si ainda bo no a come, bo tin hamber, bo por anhela un pan saludabel cu bon balans den proteina berdura. Pasa un di e shete surkursalnan di Subway habrí di dje te ku djesunor awenochi i bo por buska bo Subway awoki mes. I pa komplementá bo healthy living bo ta haña bo pan i djei bo tin e otro 20% ku ta eigenlijk bon pa bo salud kual ta gym ayanan na Cuts and Curve. Bo por hasi esaki di awo te ku dies or di anochi. Einan tin diferente paketenan pa bo kartera i variashon di mashin i asta lèsnan den grupo. Dus wak pa bo yega einanan Cuts and Curve. Mi mes ta warda bo awe tardi einanan pa asina si bo ke nos ta train hunto tambe. I siguiendo kinan ku 90 grado, awe mi ta bisa boso ku nos tin un entrevista sumamente interesante. No spanta ku e tema, pasobra ami mes ora mi a skucha e tema a bisa, Kiko nos ta bai papia dje tema aki? Wèl, e tim di 90 Grado ta bai papia tokante trabou voluntario. Hopi hende ta bisa, Wow, esei ta algu ku mi no kier hasi. Pero tin algu super interesante tras di esaki, spesialmente pa mayornan ku tin teenagers. I nos tin un entrevista kinan sumamente spesial aki rato, dus keda pendiente pa e entrevista aki. Ami ta Jenny Rey Dirks, awe e sinku di febrüari. Laga nos kuminsá ku nos titularnan di awe. Y Hubert Dirks, director di compra, ta bisa cu regulacionnan ta dobla prijs di importacion na Aruba. Prome Minister Wever Croes lo ta biahando pa Den Haag pa reunionnan clave. Minister Geoffrey Wever, subida di prijs di gas ta necesario pa cubri perdidanan. Minister Wever mester enfoca riba realidad social, segun parlamentario Wendrick Cecilia. Y tambe nos ta bay tin noticianan for di Boneiro, nos ta bay tin un noticia positivo y noticia internacional, sumamente importante, e ultimo update di noticianan internacional relaciona cu presidente Trump. Y desde cu Donald Trump a huramenta como presidente di Merca, su administracion a implementa cambionan drastico den economia cu ta impacta hopi paisnan rond di mundo. Aruba, como consumidor fiel di producto Mericano, no ta un excepcion, laga nos scucha comerciante Hubert Dirks. Hopi hende ta pensa ku loke ta pasando na Merka ta, manera ta bisa na Hulandes, ver van my bed show i ku nos no ta lo no nota nada di dje. China ta Canada. Nos ta nota hopi di dje. Pakiko? Pasobra nos ta importa masha hopi di Merka i E tur e kosnan aki lo tin efekto ariba e preis di produktonan merikano. Di manera ku mi no sa si bo sa pero nos ta importá masha hopi pa motibu ku nos tin hopi turista merikano, hotels merikano ku kier produktonan merikano. I kontrario na Hulanda òf na Kòrsou ku tin mas produkto hulandes, Aruba ta dor di e refineria ku ta un Ex ku ta ta merikano, nos kustumber ta hopi produktonan merikano. Dus ku tur e loke ku ta pasando akinan, e preis di produktonan merikano ta bai subi. Esun ku bisa bo ke no ta bai pasa, por tanto ta mira algu ku ami no ta mira, pero segun mi ta wak i m'a mira kaba ku e preisnan di met name di kosnan, produktonan di di lákteo, di lechi, webo merikanonan a subi desproporshonalmente haltu. I dus mi ta soponé ku si e tarifanan aki sigui pa impidí mas e importashon di produkto na Merka, ku e produktonan interno merikano eventualmente lo bai subi i nos lo mester importá produktonan mas karu. E solushon ta fásil, bo mester wak kiko ta e produktonan. ku bo ta importá di Merka i buska un un replacement, produktonan ku lo por replasá e produktonan ei, pero esei ta esei no semper ta fásil pasobra nos merkado ta ta dividí den dos, tin un merkado lokal ku ta e arubianonan loke nan ta kome nan dieta di tur dia i tin e produktonan pa hotel i restaurantnan pa e turistanan. Esei ta mas tantu ariba e produk of ta usa mas tantu produktonan merikano. Lokal tambe ta usa hopi produkto merikano. Tin un monopolio basta grandi den den kompanianan di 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 barko, naviero, ku containers i ku mayoria di e produktonan ku nos lo por importá di otro pais no por yega Aruba den un lapso di tempu kòrtiku. Semanalmente nos haña un container di of un barco cu containersnan di Miami cu ta dura tres dia. Otro alternativa ta dura tres siman. Si nos no haci esey, inflacion lo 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 ta basha masha alto mes den futuro. Tabata director di compra señor Hubert Drerks kende a bisa Ku e regulashonnan di importashon na Aruba ta forsa e komersiante pa kumpra di plantanan EU approved, ku ta resultá den un preis dòbel karo kompará ku otro merkadonan. E lo duna ehèmpel di Kòrsou, e regulashon ta mas fleksibel, permitiendo asina importashon di por ehèmpel galiña di fuentenan mas ekonómiko, resultando den un mihó preis pa e konsumidor. Na Aruba, dependencia di supermercado tambe ta limita e oferta, mientras cu den otro paisnan mercado popular ta duna productor oportunidad pa bende direct na e consumidor. Dus Dirks ta yama gobierno pa busca alternativonan mas accesibel, pero e ta enfatisa cu te ainda gobierno ta djis scucha, pero no ta actua. Nos so no por hacié, mester tin un cooperacion entre diferente comerciante, gobierno, pa wak kico ta bira alternativa si cos sigui bay den e direccion kinan, met name prijsstijging cu ta tumando lugar. Tur loke cu bo por haci na cas, bo mester hacié na cas. Pero e problema na Aruba ta esaki masha facil. Abo ta planta, Bo ta planta bo tin hopi produkto, awor bo ta dependé di un supermerkado pa bende bo produkto. Si e supermerkado bisa mi no mi no ta bende bo produkto, ki abo ta hasi ku tur e produkto? Awor na otro pais di mundu semper bo tin loke nan ta yama un merkado, un merkado popular unda e e produktor por trese su produkto i bendé direktamente na e konsumidor. Mi sa bo cuanto aña mi ta bringando cu gobierno pa ban pone algo asina na Aruba. Dis loke nan tin cu duna nos ta un lugar, nada. Y, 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 wak, nos ta comerciante, nos ta, nos tin cu gana placa, nos tin cu sigui bende. E mester preocupa pa e pueblo, segun ami ta e gobierno. Y nos ke cooperá. Nos tin cu cooperá cu gobierno, awor ta gobierno tin cu cooperá cu nos. Esaki ta e mundo, de wereld op zijn kop, el a bira para bes. Nos ta biba cu soño y sin vision no tin futuro, pero cada bes cu bo bin cu un otro vision, bo splica nan, nan ta scucha, bunita, pero ya, ta kere nos tin cu bay cu pension ainda, nos ta mira ke koki no ta tuma lugar. Ku hende ku bai Kòrsou ta bisa mi, pero Hubert, dikon e preis di galiña ta mas barata na Kòrsou ku na Aruba? A bisa, no puntra ami, dame un voorbeeld, tin planta di galiña ku Kòrsou, Sint Maarten, Boneiru, tur ta importá di dje fo'i di Brazil, di un di mi suppliernan, i ami tin ku importá di un otro planta pasobra nos tur kos mester ta EU, European Union approved, I nan ta kobra mi dos biaha e prijs ku Kòrsou ta paga pasobra ami mester di e planta ei, pasobra gobièrnu ta eksigí mi ku mi kumpra dje nan i gobièrnu di Kòrsou ta bisa nan no, dal bai kumpr'é, ta mas barata kumpr'é, pueblo tin ku koba barat. Anos tin ku obedesé na e leinan i esei ta e motibu. Tabata na palabra Hubert Dirks, direktor di Kompra. Di e siman aki Prome Minister dimisionario Evelyn Wever-Croes lo ta biahando pa Hulanda pa atende reunionnan importante na Den Haag. Su prome encuentro ta cu Prome Minister di Hulanda, Dick Schoof, pa trata temanan relevante entre Aruba y Hulanda. Ademas lo discuti desaroyonan den di Merca despues di cu Donald Trump su huramentacion y situacion na Europa. E siman aki mi lo ta biahando pa Hulanda pa algun reunionnan na Den Haag. Mi tin un reunion cu e Prome Minister Dick Schoof pa asina nos toca algun tema di relevancia di Aruba y Hulanda pero tambe pa e temanan mas internacional mirando cu tin hopi movecion despues cu nos tin un presidente nobo na Merca y tambe algun desaroyo den Europa. Tambe mi lo reuni cu Secretario di Estado Szabó pa nos papia tocante di e negociacionnan. Nos a acordá di aña pasá caba cu comienso dje aña aki nos ta bolbe bin hunto. Mi ta ta wardando e formacion di gobierno keda cla, pero manera cu esaki ta bayendo mi ta mira cu ta falta un par di tempo ainda pa keda cla cu un gobierno. Dus ta tempo pa bay y pa sigui papia riba e negociacionnan y mira unda nos ta para awo y con nos ta bay continua. Tambe mi lo tin un reunion cu Minister di Relacion Exterior, di Buitenlandse Zaken, especialmente riba e tema di Venezuela y tambe impacto di e medidanan di gobierno Mericano di stop di permiti organisacionnan cu ta yuda refugiadonan den otro paisnan. Esaki lo por tin un efecto pa Aruba. E situacion na Venezuela tin un efecto tambe pa Aruba y kinanan ta reunionnan urgente cu tin cu tuma lugar tambe. Claro, durante dianan lo tin mas reunionnan y mas encuentronan, entre otro e Universidad di Leiden ta cumpli 450 aña y pa esey tambe mi a ricibi un invitacion pa mi ta presente na e conmemoracion importante akinan cu ta mi alma mater, caminda cu mi mes a studia tempo cu mi tabata na Hulanda. Nos ta probando di tin un encuentro cu studiantenan. Mi lo tin diferente reunionnan na Arubahuis tambe. Un un par di dia basta cargá cu reunionnan, pero principalmente pa keda mantené e relacionnan den Reino manera semper m'a haci den shete aña, pa mantené nan bon, pa keda papia cu otro, pa mira otro cara cara den biaha y principalmente pa atendé cu tur e crisisnan rond mundo cu ta afectá Aruba. Sin lubidá mes e tema di e negociacionnan cu Hulanda. Manera ta konosí, aña pasá nos yega na un akuerdo ku sekretario di estado Van Huffelen den su último dianan promé ku el a baha, ku a baha e interes di 6.9% pa 5.1% riba e debe di Covid, pero ku nos mester sigui negoshá pa yega na un lei di Reino. I pa esaki nos tin te un di mei pa pa logr'é. I pues e negosiashonnan ta kontinuando, nan ta bayendo bon i awor aki nan ta momento pa nos papia di esaki riba nivel di manera riba bestuurlijk niveau. I aparte di esei, hunto ku Arubahuis tambe atendé e retonan ku nos arubianonan ta atendé kuné na Hulanda. Tabata Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes. Minister di Economia Geoffrey Wever a aproba subida di prijs di gas, estableciendo un prijs maximo di 80 florin pa boter di shen liber. Debí na e pèrdinan ku Arugas ta konfrontando, e desishon a provoká fuerte desaprobashon den komunidat, ya ku hopi siudadano a ekspresá nan desakuerdo via medionan sosial. Durante un reunion informativo den Parlamento, Señor Wever a wordo cuestiona riba e impacto di e aumento riba inflacion y dicon no a usa un parti di e accijnzen pa pa subsidia e empresa. El a aclara cu esaki mester pasa via Parlamento y cu gobierno no por tuma un decision independientemente. Si bo, por ehèmpel, skohe pa oumentá esei, bo ta oumentá e preis di di gasolin. No, no, si. Dus, dus pa, dus bo ta, dus si por ehèmpel un kos ta ku bo ta bisa bo ta oumentá, tambe a wòrdu puntrá den pasado pa oumentá e e kruissubsidie, dus e lokual ku nos ta paga den gasolin. Tur hende ku ta tèn gasolin ta paga un porsentahe chikitu ta bai pa Arugas pa nan por bende e gas na prijs mas barata, un tipo di divishon di e peso, pero pa bo oumentá, dus pa kuminsá si bo oumentá esei, ya e ta broekzak vestzak basikamente, pasobra bo ta oumentá e prijs di gasolin ku diesel, anto e ora bo ta bo ta haña mas supsidio pa gas, esei esei mi ta kere na final di dia den den terminologia di inflashon ta kere ta igual. I e ora segun mi pregunta tabata si bo por pakiko no a skohe pa kohe un parti di di accijns i supsidiá e ora e empresa òf duna e empresa un supsidi pa e por bende ya sigui bende bou prijs di merkado. Esei ta un opshon pero e ta un opshon ku ta rekerí un aprobashon di di un parlamento. E ta un redukshon di bo accijnzen, e ta un e ta un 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 desishon ku mester bin bèk parlamento kuné. I e no ta un desishon ku gobièrnu por tuma zomaar i ni na e momento aki. Dus e ta e ta un desishon ku ku mi ta kere ku e informashon aki i mirando tambe, mas importante tambe ta mirando e desaroyo riba merkado internashonal i e proyekshonnan ku empresa a hasi pa nos, ku nan gastunan ta bai sigui subi, no esunnan lokal pero esunnan internashonal. Ku mi ta kere ta ta realmente importante pa evaluá ku ta bin ku un sistema kisas di supsidio, pero pa esei bo mester di un wettelijke basis. Bo mester tin un un machtiging di parlamento ku mester aprobá esei. I e por bai na diferente manera, pero bo mester tin un kuadro legal si pa por hasi esei. Dus esei lo ta algu ku ku definitivamente mester wòrdu konsiderá dor di e e gobièrnu ku ta bai drenta. Tawata señor Geoffrey Wever, minister di misionario di Economia. Y di otro banda, parlamentario Wendrick Cecilia a dirigi su preocupacion na minister Geoffrey Wever despues di su splicacion riba e estado di economia y subida di prijs di gas. Segun Cecilia, señor Wever ta mira situacion di un punto di bista tecnico, pero e realidad ta cu Aruba tin 39 mil hogar, di cual solamente 7100 tin stabilidad financiero. E ta enfatisá ku e gobièrnu mester mira i enfoká riba e impakto real riba e pueblo. Ora ku nos ta papia di ekonomia, bo ta papia di sifranan, di GDP, di hopi aspektonan tékniko, pero nos tin ku enfoká tambe ariba e hendenan ku ta funshoná den un ekonomia. Ekonomische groei i menselijke bloei dienen hand in hand te gaan. Si nos na un momento breve analisa e cifranan di CBS ta bisa cu Aruba tin 39 mil hogar, di cual 11 mil di nos hogarnan ta den un posicion financiero fragil, kwetsbaar, di cual 21 mil ta den situacionnan hopi precario, den necesidad y ta biba den un posicion financieramente dependiente, y solamente 7100 di nos hogarnan ta den un posishon finansiero saludabel. Mi ta kere ku di lokual ku nos a risibí awe komo presentashon, nos no tin un problema ku kresementu ekonómiko, nos tin un problema ku kon nos ta repartí e prosperidat den nos komunidat. I e términonan ku ta wòrdu utilisá hopi bunita ta e fair share di ekonomia mester perkurá pa yega den kada hogar, den kada bario di nos hendenan. Pasobra nos hendenan ta sinti ku e modelo ekonómiko no ta funshoná pa nan, ku nan no ta risibí e frutanan ekonómiko ku e pais ta produsí. I mi ta kere ku e promé pregunta tin di aber ku e bigger picture. Kon minister ta evaluá e kresementu ekonómiko den balansa ku e ekuidat sosial, e repartishon di e frutanan di ekonomia i kon esaki efektivamente a wòrdu apliká den e maneho ekonómiko di e último añanan aki? Den landenpakket ta determiná ku Palabrashonnan a wòrdu hasí pa determiná un armoedegrens. Mi pregunta ta si tin avanse ariba esaki. Nos ta dependé di un kultura di importashon i importashon di alimentashon. Di Koninkrijksrelaties a indiká ku tin un suma di 24 mion euro ku a wòrdu otorgá òf ta den proseso pa wòrdu otorgá pa sostené e vishon aki. Mi pregunta ta, kon leu nos ta pa ku e fondonan aki i ki impakto esaki lo por tin pa nos ekonomia? Mi ta kere nos mester por wak mas leu ku nos ta nishi pa ku e maneho energetiko di nos pais. Esaki ta e kaminda ku nos tin ku kana, ku e ta indiká ku esaki ta un di e faktornan mas determinante den nos diversifikashon ekonómiko pa nos por sigui desaroyá e ekonomia di konosementu aki basá riba energia renobabel i nos por eksportá e conocimento aki pa nos por ricibi divisasnan nobo. Esey ta diversificacion economico. Na palabra tabata señor Wendrick Cecilia, parlamentario. E ora exacto ta 12 ora y 27 y si bo ta buscando un lugar di come den area di Noord, mi ta invita bo pa bo pasa busca bo dushi cuminda italiano ayanan na Amore Mio. Of tambe kòrda pasa disfrutá di bo piská lokal fresko fresko na Anker Fish dilanti di terminal di krusero. Pisa fresko di dia ta djampou, pikuda i mulato. I pa takeouts bo por manda nan un WhatsApp na 699. 4999. Un number masha fácil. 699 4999. Y si bo ta sinti cu e bista a cambia, bril no ta sirbi riba mes un bon mas, wel pasa cerca Optica Moderna, unda cu tin bril pa tur hende y servicio vap vap. Bo por haci bo cita awe mes e canan y asina bo por haña bo bril cla. Y oyentenan, keda cu nos, nos ta bay un break, pero mi kier acorda bo cu ora nos bin back nos tin mas noticia, nos tin nos noticianan di ultimo momento internacional y tambe nos ta bay tin un entrevista sumamente interesante, keda cu nos, e ta bay tocante di trabou voluntario. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida. Of nos wrap platter y pa pasa boca nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. E temporada di Carnaval aki, New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish, fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Celebrate love this Valentine's Day at Amore Mio. Join us February 14th for an unforgettable lunch or dinner. Indulge in our special offer for two, a shared appetizer, two wood-fired pizzas, our signature hard dessert, and a pitcher of sangria to toast your love. Reserve now at events at giannisgroup.com or call 566-6317. Amore Mio, where love tastes better. Oyentenan nos ta back y mi ta sigur manera algun di boso ya por a um, ripara tin varios um, informacionnan um, no formal ta pasando rond Tocante e formacion di e gobierno nobo di Aruba. Awor 90 Grado ta un noticia cu ta wanta su mes na cosnan oficial, na noticianan cu nos por ta sigur di loke nos ta informando na boso. Y loke nos por informa boso, aunke cu tin un lista informal going round di e ministernan, lo no ta nada sigur di esaki, loke nos por informa sigur ta cu djobièrnè awor, Nan tin un reunion, esnan di Partido Futuro y di avp tin un reunion cu gobernador pa asina nan por yega na algo. Esaki ta noticia sigur, noticia concreto for di 90 Grado. Y nos a pasa di biaha aki pa nos informenan internacional, algo cu sigur ta lo mas recien internacional den loke ta trata Trump, presidente Trump di Merca. E ta bay di acuerdo pa para e tarifa riba Mexico y Canada despues cu nan a compromete nan mes pa reenforsa seguridad na e frontera. Presidente Donald Trump a bay di acuerdo cu un pausa di 30 dia riba e menasa di tarifa contra Canada y Mexico, despues cu e dos paisnan aki a compromete nan mes pa reenforsa e seguridad fronteriso, specialmente contra di trafico di droga. Pa loke ta Mexico, nan lo pone 10,000 miembro di Guardia Nacional na e frontera nort pa combati trafico di droga, particularmente fentanyl, y Prome Minister di Canada a bisa cu el a indica cu su gobierno tambe ta dispuesto pa coopera riba seguridad fronteriso y a bay di acuerdo cu e pausa cu Presidente Trump lo trece di e tarifa pa un luna. Esaki ta loke nos a haña lo ultimo den e noticianan internacional. Y manera nos a menciona na comienzo di nos programa di 90 Grado, nos tin un um, entrevista awe live aki nan cu nos den studio cu Community Educator Nicole Hart. E tema ta, laga manera mi a bisa boso un rato pasá, trabou voluntario. Mi a conversa cu Nicole un rato promé, ya caba el a duna mi un par di puntonan cu nos e papia awe cu mi ta sigur cu bo ta bay ta interesa den scucha kico Nicole tin di bisa nos awe. Bon merdia Nicole, danki pa por ta cu nos. Danki p'e bishita y invitacion. Danki. Awor, Nicole, konta nos, e papia di trabou voluntario. Di biaha ami mes, mi ta skucha trabou voluntario, mi ta pensa manera, hmm, kiko mi por hasi ku esei? No ta tur hende ta gust'el, pero konta mi. Wèl, bo sa aktualmente e trabou voluntario su konsepto ta kambiando mundialmente. Na Aruba nos ta kustumbrá di wak trabou voluntario komo algu di ban hasi beach clean up, nos ta pensa riba Aruba Doet, pero awor aki aktualmente den e formashon di Europa, Bo ta wak ku trabou voluntario a bira un manera informal pa siña konseptonan nobo, proyektonan nobo tambe. Anto esei ta algu hopi interesante pa nos hubentut aktual. Paso esaki ta nifiká ku nan por bai siña algu i tambe krese den nan CV kon nan por siña kosnan nobo ku no ta akadémiko so. Esaki ta un kambio grandi ku ta pasa awor aki den generashon nobo, ku mi ta kere hopi mayor mester ta di altura di dje. Sigur, ta parse mi algu interesante pa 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 e mayornan. Pero kiko esaki ta? Esaki ta e ora mané un gap year, mané nan sa yam'el? Bo sa, si nos bai direktamente na e parti di hubentut, nan ta e generashon nobo ku ta bai drenta e workfield no aki, ya, den par di aña kaba. I nos ta na Aruba kaba ku nos tin un diferensia di esunnan ku ta kaba havo, vwo, ku ta disidí bai Hulanda òf Merka, i nos tin esunnan ku ta bai EPI, enzovoorts. Pero aktualmente Bo ta wak tambe ku hopi Arubiano ta disidí pa keda Aruba. Nos por konsiderá esei bera un gap year ku nan ta tuma nan tempu pensa ki nan ta hasi. Tin ta hasi un academic foundation year manera nos tin na Universidat di Aruba ku nan ta tuma un aña pa enrikesé nan nan konosementu i por prepará nan mes pa bida afó. Pero awo aktual bo tin e opshon tambe ku bo yu òf un hóben entre diesocho pa trinta por tambe disidí pa bai eksplorá e mundu eifó ku proyektonan voluntario. Anto esaki ta interesante no solamente pa e konekshon ku nos tin ku Europa, pero tambe eigenlijk bo ta wak tambe na Zuid-Amerika, Latinoamerika tambe tin un kambio den esei tambe. Ke men ku bo por hasi trabounan pa enrikesé bo mes den bo periodo di bo gap year. Awor, Nicole, bo, nos tabata kombersá un rato pasá ku esaki ta algu nobo, awor aki bo sa kuminsá kuné. Tin algun eksperensia ku bo konta nos di algun rubiano ku ya kaba a hasi esaki? Wèl, Pa e parti di unda ami ta bin den mi posishon aktual, mi ta e Youth Worker Internashonal di Sede Aruba, unda ku mi ta embarká den amplifiká e krese den nos ofisina di EU Hub. Ainda nos ta nobo, ke men e no ta full ontwikkeld ainda, pero nos ta den total den e añanan ku a pasa shen rubiano a logra bai afó ku trabou voluntario i e ke ta varia no, ku nan ta bai por ta pa un dos siman, tin ta logra bai un luna i asta tin ta logra bai un aña. Y nos tin alvast caba diferente partners cu nos ta traha cune na Europa. Hulanda mes ta un di nan, pero tambe nos tin Macedonia, nos tin Alemania, nos ta bezig cu Spania. Y asina nos ta creciendo, ah, Croatia tambe by the way, ta e tipo di partnersnan cu nos ta haya cu ta traha cu nos pa cu youth empowerment. Ke men significa bo ta bay no haci trabao voluntario specificamente pa djis haci un beach clean up na e otro pais, bo ta parti di e comunidad y bo ta aporta pa e organisacion sigui biba tambe. Ke men bo ta conoce no solamente otro hende di otro pais, pero bo ta siña conoce bo mes tambe. Esaki ta un manera asina nobo di siña y crece cu ora e persona aki bin bek, su CV ta asina amplia cu conocemento cu e por bende su mes hopi bon den e mercado laboral cu nos ta den awor aki. Awor, Nicole, mi mes, ami y abo nos ta mama. Mi ta scucha, por ehempel, for di aña pasa caba, mi yu a menciona esaki, no ma, mi ke bay, mi ke bay afo, mi ke bay un aña pa mi haña experiencia. Y mi ta haña esaki eigenlijk hopi bon, pasobra e ora e ta manera prepara nan tambe Pa ora nan ke bira full independiente, pa bai biba afó, pa sa kiko nan tin ku hasi òf kon nan tin ku anda den kisas den un pais ku ta full diferente ku Aruba. Dus mi ta haña esaki super bon. Pero tòg tin yen preguntanan ta lanta awor aki, vooral e parti finansiero. Korekto. Kon esaki bosonan ta yuda? Wèl, mirando pa promé ku nos bai den e parti ei mi ke menshoná hopi importante pa mayor realisá. Abo ta e Cara, abo ta e spiel di bo yu. Ke men trabou voluntario ta un parti di ken bo ta bira. Anto bra e importante pa pensa komo mayor kon mi yu ta sali ei for awor kaba den nos pais i ta aporta. Esei ta uno. Paso bo kuminsa aporta kaba kinan na edat yòn pa bai afó e proseso ta bai mas fásil. Ke men esei ta algu ku hopi bia nos ta lubida di papia ku eigenlik kon abo mes ta yuda bo yu pa bai ei for i yuda na nos komunidat. Di dos parti. Awor aki nos ta trahando ku e ESC, ku ta European Solidarity Corps, ku esaki ta un funding vanuit Europa, i nos tambe tin Erasmus Plus funding. Aktual nos ta kreando un kaminda unda ku e e voluntario, pasobra nos no ta yama e studiante òf mucha, pero e voluntario ta haña oportunidat pa haña tur kos kubrí, nifikando ku si e haña akort no solamente di nos ku ta traha den e departamento, pero tambe e organisashon ku ta konosé el, e ta wak ken e ta, ta sinti su mes ku e ta un hende ku e por konfia, e ora e ta haña estadia pa e lunanan ku e keda kubrí, nan ta regel esei, i e ta haña su pasashi i tambe un zakgeld ku ta balansá basá riba e lugá unda e ta keda. Ke men un Croatia ta un lugá hopi mas karo, nan ta bereken e bedrag pa luna hopi mas haltu ku por ehèmpel por ta un Hulanda. Esei ta nifiká e ora ku kada persona individual por tur luna haña su zakgeld i e ta aportá e ora entre 32 pa 38 ora pa siman. Sí, ke men no pensa ku e ta un uitje ku bo ta sali, bo tin tambe e balans ei, pero bo tin ku yuda traha si den e proyekto. Awor bo menshoná di edatnan diesocho te ku trinta ta un basta Basta grandi. Na Europa e definishon di hóben ta hopi mas grandi. Eigenlijk diestres pa trinta ta wòrdu konsiderá hóben den Europese framework. Na Aruba nos no tin un definishon. Hopi bia bo ta skucha manera e fundashonnan ku nos tin ta entre diesocho pa bintisinku òf entre diesdos pa diesdos pa diesocho. Pero Europa i eigenlijk bo wak bon tambe psikologikamente un hende ta develop fully te ku su bintisinku aña. Ke men I nos ta wak tambe den nos kultura, nos hóbennan ta tuma mas tempu pa yega na independensia. Ke men ami ta haña e e gap hopi interesante, pasobra e ta duna nos chèns ainda di por disidí ki ruta nos ta kana. Nos ta gusta rush nos yunan, bai studia, bai studia, pero dikon? Pasobra den e bida awo ku nos ta den, mundu ta tumando su kaminda hopi mas diferente. E hóben tin ku haña chèns di konosé su mes promé ku e tuma un stap asina grandi di bai afó. Kuantu di nos a bai afó biba einan dies aña i eigenlik a siña konosé bo mes dor di isolidat. Ke men, eigenlijk e mundu ta mustrando nos awor aki i Aruba nos tin ku tambe kanda na e kaminda ku nos hóbennan mester kuminsá haña e chèns promé ku nan bula i bai afó, siña konosé nan mes un tiki mas mihó, siña apresiá nan pais mas, pa ora nan bai efó nan ta sinti nan mes duro i kla pa e e rumbo ku nan ke bai den eskohensia di studio. Esei tambe ta hopi importante pa menshoná. Awor mirando ku e e e gap, manera bo ta bisa ta interesante, e ta e ta basta tin basta añanan ku bo por bai. Hopi di nan eigenlijk ya kaba ta laborando. Korekto. E ora den un kaso asina nan ta bisa, ok, mi lo kier hasié, pero ya mi no por eigenlijk, nan ta por nan ta haña miedo di djis bai, Sí. Tuma retiro y bay haci esey. Correcto. Awo bo sa un di nos metanan ta pa prome nos tin no solamente youth exchange ke men ku un hoben por bay atrobe mi ta menciona si bo no tin diploma ainda bo no a caba bo estudio pero bo ta den edad ey bo chance ta ey ta grandi. No ta nifica bo mester un diploma pa bin parti di esaki esey ta prome. Pero nos tambe tin youth worker exchange esey ke men si bo ta traha ku hobennan y ta di diferente area bo ta traha ku hoben por ehempel nos tin un polis awor aki ta bayendo Sint Maarten pa un exchange paso e tin interes pa traha ku hoben. Ante ora bo tin e chèns tambe di bai i si bo ta den e mundu laboral kaba, bo bo werkgever lo por duna bo e oportunidat di haña liber. Awor, esaki ta algo nobo ainda i hopi confusing pa hopi corporate worlds i nos ta bezig ta pensa riba un strategia kon nos lo por mustra e mundo corporate ku tin un investment tras di esaki, un return of investment tras di esaki. Pero nos ta den ainda un fase hopi trempan, pero esei ta e kaminda ku awor aki mundialmente hende ta wak e benefits di esaki. I nos tin ku yega na e punto ku Aruba tambe ta wak esei. Super interesante, Nicole. Super interesante. Masha danki. Awo, un trabou super bunita ku bosonan ta hasiendo. Mi ta bisa manera Mari ta te kona ki tempu tempu ami ta tin diesocho aña, no? Bo sa di bèrdat. Mas informashon, no? Sí. Un grupo ku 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 ta yuda bo pa por hasi esaki, no? Siguramente ta hopi nice ku bo ta hasiendo e trabou aki. Pa e hóbennan awor si nan ta interesá pa haña mas informashon ainda unda nan por hasi esaki? Bo sa, awor aki, manera mi a bisa boso, nos ta ainda den e fase di ontwikkeling. Ke men, nos tin un Instagram page, nos website ta coming, nos ta yama EU Hub Aruba, einan bo lo por haña informashon di nos eksperensianan di nos voluntarionan ku no solamente ta bin Aruba pasobra esei tambe nos tin. Nos ta haña voluntario ta bin vei Europa serka nos. Awor nos tin kuater aktual, un a bin ku nos den studio. I nos tin tambe esnan ku ta bai afó. Ke men bo ta bai haña eksperensia di tur dos den testimonials ku nos tin riba Instagram i Hub Aruba. Pero ademas di esei nos tin Aruba Volunteers tambe. Anto esaki ta un bon komienso pa nos hóbennan na Aruba. Si bo ta un mama, i mi mes tin mama di dos teenagers, no? Hopi bia nan menos ta kinan kier. Anto bo ta bisa, hey, Si mi hasi lag'é hasi un trabou voluntario di por ta un bes pa siman òf un vakansi so, el a siña kaba kon e ta sinti pa aportá. Anto esei ta e promé stap ta rekomendá tur mayor. Bai koba riba Aruba Volunteers, wak kiko tin ku bo yu lo haña leuk i aktual nos tin hopi kos interesante andando. Interesante i asina tambe animando pa e mayornan manera bo bisa ta e spil, no? Korekto. Esaki ta un aktividat bo por hasi huntu komo famia i bo ta aportando na bo pais. Nos tin ku siña wak e importansia di benefisiá i aportá na nos komunidat. Nicole, masha masha hopi danki mes. Mi kier a desea bo tur ku éxito tambe pa ku e trabou bunita aki ku bo tin. Ta super bunita i mi ta kontento ku bo por a ya kompañá nos awe den un entrevista informativo asina. Masha danki Janirey, un felis dia pa bo. Sí, asina nos a despedí di e entrevista i nos ta bai sigui ku mas notisianan lokal pa awe mèrdia. I mira boso sa, karnaval ta époka di alegria i baile, pero protekshon di oido ta esensial, spesialmente pa nos muchanan. I pa esaki Departamento di Salud Públiko, esta DVG, a introdusí un maneho pa regulashon di zonido durante e selebrashonnan. Segun Jurette Croes, vosero di DVG, tur banda i partisipante Mester tene kuenta ku e regulashon ku ta enfoká riba prevenshon di daño auditivo. I p'esei e aña aki Departamento di Salud Públiko a publiká un maneho pa ku regulashon di zonido. Esaki ta un konseho di parti Departamento di Salud Públiko pa por kontribuí na e salud di e oido di nos comunidad. Esey ta locual ta e richtlijn, e maneho cu Departamento di Salud Publico a saca e siman aki. Ok, na Departamento di Salud Publico nos no ta registra locual ta e cantidad di perdida di oido pa cu esaki por check cu FEPO, FEPO ta e organisacion cu ta haci test di oido. Preocupacion t'ey pa hopi aña. Mirando ku lokual nos ta indikashonnan ku nos ta haya ta si ku nan ta mira ku hende ta perdiendo oido na un edat relativamente hoben. Pasobra perdida di oido normal ta ta kondusí serka hendenan di edat grandi. Pero na momento ku bo ta ripará ku hendenan di kuarenta, sinkuenta ya kaba ta kuminsá haya perdida di oido tiki tiki. e ta un e ta un alerta, e ta un un ta un preokupashon i p'esei nos ta haya ku ta importante ora pa pone èkstra atenshon riba esaki. Pèrdida di oido no ta no ta sosodé den un dia. Ok, no ta pasobra awe bo a skucha bo a baila tras di un banda òf bo a bai un konsierto unda ku e músika ta ta hopi duru esei ke men ku awe kaba bo ta mira e pèrdida di bo ta sinti e pèrdida di oido. E ta kondusí dor di tempu. Tempu, nos tin karnaval tur aña, nos tin konsiertonan durante aña, nos tin nos hóbennan ta kanta ku airpods airpods den nan horea, tin diferente faktornan ku ta kontribuí na e pèrdida di oido. Pa hopi aña na Aruba nos no tin un maneho pa ku esaki i ora ei p'esei Departamento di Salud Públiko a saka e konseho aki pa yuda kontribuí un poko na e salud di oido. Tata vocero di DVG, Jurette Croes, di Departamento di Salud Publico, y e ta sigui bisa cu a midi e nivel di zonido durante parada di fantasia y segun Jurette Croes en general e nivel tabata modera. Esaki ta un mehoracion en comparacion cu añanan anterior. Ora ku e zonido tabata demasiado duro i dañino pa tanto partisipante komo espektador. Señora Cruz ta enfatisá ku e bandanan a demostrá mas konsientisashon dor di komprondé ku zonido eksesivo por afektá salud auditivo. Basá riba esaki, DVG ta kontemplá pa implementá regulashon di zonido komo un kondishon pa eventonan musikal den futuro. Por bisa si ku a mira ku a nota un un kambio, ban bisa asina, a nota ku e e decibel ta un tiki mas abou. Normalmente añanan anterior tabata papia over di shentje sinku decibel i tabata tin bandanan ku tabata supervis man dus tawata saka sonidonan di shentje sinku decibel i por bisa ku di djadumingo a midi e maximo ku tawata por a midi tawata shi dos decibel dus nos ta mira ku e musikonan e bandanan i e teknikonan a a haya e mensahe nos ta sinti ku nan tambe ta por ta sa ku e ta un preokupashon i nan kier kontribuí na esaki dus nan a redusí esaki un poko. Ya no tabata un parada tambe di mucha. Nos ta spera ku paradan di hende grandi tambe nan kontribuí ku esaki dor di redusí e decibel. I nos ta konsiente ku kambio no ta sosodeu den un dia. Dus e ora ei nos ta spera si ku den futuro ku kada bes ku tin un un evento musikal e teknikonan sigui baha nan volum pa poko poko nos por yega e ora na e na e meta prinsipal ku ta e máksimo nobenta decibel pa minüt. Ku nos tur e ora por disfrutá di tur evento musikal na un manera sigur i plasentero. Tambe ta importante p'e mayornan tambe usa earplugs, pone e muchanan bisti nan earplugs. E ta un kombinashon. Nos ta redusí, nos ta proba di redusí e músika, pero tambe mester di otro banda tambe mester usa e earplugs i tambe tin hopi mas faktornan importante durante karnaval. Dus e solo, kor usa sunblock, kor bebe sufisiente likido. Dus tin mas faktornan, pero den e kaso aki ku ta di ku ta di muzik, ta di aplaudí sigur si e gruponan a tene kuenta ku e sonido pa ku e muchanan i a pone nan riba un distansia di e speakernan. Pero si ta nos intenshon ku den futuro esaki e konseho aki, e maneho e konseho e maneho di e konseho aki lo bai wòrdu hinká den Un di e kondishonnan pa ku un persona pidi un permiso pa por organisá un evento musikal. Tabata vocero di DVG, señora Jurette Croes. Y durante temporada di carnaval, Lenny Geervliet, presidente di Telefon pa Adulto Mayor 125, ta enfatisa e importancia di planifica cuido pa nos grandinan. Algun ta gusta carnaval, pero otronan ta prefera keda na cas, pero na ambos caso e recomendacion ta pa no laga nan nan so. Famia y cuidadonan mester traha un plan segun nan deseo pa garantisa nan seguridad y bienestar. Si bo ta deseá di paradanan, bo kier hiba bo ser kerí pa bai wak. Un konseho ta ku wak pa nan tin earplugs i vooral pa nan no ta muchu den solo i bebe sufisiente líkido. Esei ta super importante pasobra un hende grandi ta dehidrá mas lihé. ku un hende yòn. Si en kaso ku nan ta la nan ku no sa ainda òf por ta nan no por bai ora e momento yega òf dja bo kaba bo tin planiá pa bai i lag'é na kas, ami lo bisa regla algu pero pens'é delantá, regla algu bon. E kustumber ta ku nan ta keda un ratu nan so ora hende bai traha, pero pa karnaval nos sa ku nos ta bai di mainta i nos ta bin, nos no sa ki ora nos ta bolbe pasobra ya e e tráfiko por ta fasioso. Bo por plan por ta ku famia huntu, nan por wak televishon, nan por wak huntu, bo sa organisá algu pa nan. Tin biaha mi no ta kere hendenan ta hasié pa malu, e situashon di famia ta pone ku esei ta sosodé i nan no mag di sosodé. Si e ta kosta algun plaka, zòrg pa bo tin esei. Ya, laga tur hende gosa i no keda ku e e risiko ku algu por pasa nan na kas i bo no sa, anto for e resto di bo bida bo ta sinti bo bon fasioso. Mi no ta sigur si tin pasadianan habrí e dianan ei, mi sa ku nos ta será, pero si bo kier haña un konseho òf pa nos yuda bo pensa algu den bo situashon, bo por yama nos tur dia di ocho ora i mei pa djedos or. Tabata Lenny Gervliet, presidente di Telefon pa Adulto Mayor 125. Y Aruba su department store, unda bo ta haña tur cos bou di un dak, ta Lucky Store. Awor mi ta mi sa cu bo tin pura pa bay Lucky Store, pero e dianan aki nan ta trahando riba nan inventario te cu um, djabierna, shete di februari. Dus mi ta inventa, invita bo pa saña nan djasabra, ocho di februari, ya nan lo ta habri. Y ora bo subi caya den Carnaval 71, percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar, criando conexion. Y tambe mi kier a acorda bo cu si bo kier a tuma un break pa un bon koffie fresco, bo mester di Koffie Fresco Geroost. Coffee Break ta garantisa esaki door di usa koffie cu nan mes ta roast y prepara pa bo. Dus pasa busca di bo na final di Caya Grandi awe mes of awor aki mes. Pa asina bo por keda lantá na trabou, bo no pega soño. Esaki ta e ora ku mas fásil nos ta haña soño. Pero sigur bo pasa enanan òf despues di trabou bo por pasa na coffee break final di Kaya Grandi. I no lubidá ku despues awe bo por komplementá bo dia dor di pasa enan na Cuts and Curve. Bo por pasa enan te ku dies or di anochi. Nan tin pakete pa tur kartera. Variacion di machine y lesnan den grupo. Awe tardi mi ta bay cu mi pareha, mi bay train un poco duro ayanan na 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 Cuts and Curve. Y siguiendo cu mas noticia, nos tin algun noticia for di Boneiro. Korpspolitie Caribisch Nederland, KPCN, a implementa un sistema nobo di keho interno na Boneiro. Angelo Diaz, colaborador di Oficina di Asuntonan Interno, a duna mas informacion riba e proceso renoba, ku ta dividí den dos fase, informal i formal. E sistema nobo ta enfoká riba maneho strukturá i efikas di keho, renforsando transparensia i bienestar interno. Nos sistema nobo di keho, di sistema nobo di kon pasobra ya nos tin un sistema eksistente kaba di duna klacht. Mi ta yam'el klacht pasobra keho. Si bo menshoná e palabra na papiamentu e por trese un konfushon pasobra un keho ta nifiká un aangifte ku ta trata kasonan penal i ta trata tambe keho pa kondukta di riba kondukta di e trahadó di kuerpo polisial. Proseso nobo ta enserá ku bo tin dos parti esensial den dje. Bo tin un parti ku bo ta yama parti formal di atendementu di e keho i bo tin un parti informal. E parti informal bo ta kuminsá na dje kaminda ora un persona ta deseá na duna un keho ku. e kaba di hasi esei, sea e hasiel den e método ku nos tin awor akinan ku ta online òf e yena un formulario òf e bin personalmente na kantor pa duna un keho ya kontra di kondukta di un trahadó di kuerpo polisial ya ta bai bini despues un intake. Seguidamente despues di un intake ta pone e trahadó di kuerpo polisial i su hefe na altura di e keho ku a drenta den su kontra. A base di esei lo hasi un análisis di e situashon. Ta bai trese e personanan aki serka. Esei ta den un un setting ku bo ta manera un mediashon. Na palabra tabata señor Angelo Diaz, colaborador di Oficina di Asuntonan Interno, KPCN. Y laga nos pasa pa nos noticianan positivo. Nos tin un sumamente positivo p'e dia di awe pa nos comparti cu bosonan por ultimo akinan na 90 grado. Y e tema ta cientificonan a test un pleister Pa drecha kurasonnan ku ta fayando. Awor, pidanan di múskulo kultivá den laboratorio por wòrdu usá pa drecha kurasonnan ku no ta den bon funshon. Asina sientífikonan aleman a sugerí resientemente, ya ku un tèst klíniko di e prosedura a mustra e promesa aki. Esaki Positive News ta raportá. I pa e tèst ku ainda ta andando, a kultivá un pida múskulo for di e stamcel di otro persona den un laboratorio i despues a introdusí esaki riba e kurason den funshon. Dus nan no ta para e kurashon pa hasi e prosedura aki. Nan a hasi ku djesinku pashènt ku ta sufri di insufisiensia di kurason. E ta wòrdu informá ku un pashènt a benefisiá kaba di e prosedura aki. Ta dor di e prosedura aki e por a haña mas tempo pa e por a warda riba un transplante di kurason. I ta parse ku ningun efekto sekundario a wòrdu detektá te ku ainda. Sientífikonan di e Sentro Médiko di Universidat na Alemania, ku ta liderando e prueba, a bisa ku e resultadonan preliminario a ofresé prueba di konsepto. E adelantonan a agregá ku eventualmente por yuda miyones di hende rònt mundu ku tin insufisiensia di kurason, aunke nan a atvertí ku e prueba ta chikito i ainda e ta den su proseso. I hasi bo kos do Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I kòrda sa bo límite, enjoy, i si akaso bo ta konsumiendo alkohòl, perkurá pa bo tin un hende pa stür pa bo. Dus sea responsabel, un mensahe di New India Assurance. Y mirando e ora exacto, puntual, un hora, nos ta bay clausura asina nos programacion di awe. Dus danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den noticia. Compaña nos un bes mas mañan djesor di merdia en punto aki mes na Canal 90. Ami tabata Jenny Rey Dirks deseando bo un feliz resto di dia. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. E temporada di carnaval aki, New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. With Satan on the road, this carnival we got to link up. People come together, everybody hands up. Link up, den carnaval 61. Link up, link up, Satan conectando. Tur hende riba pia, yen di alegria. Aruba su cultura. Lora Juve nos ta bay. Link up, link up. Subi caya nos ta bay. Link up, link up. Cu Satan nos ta link up. Satan, aportando. Satan, conservando. Satan, Satan conectando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haya tur tur cos bou di un dak. For di aparatonan di cushina, airco y television, pa paña, cortina y decoracion pa bo cas. Na Lucky Store bo mester ta. Cu mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sucursal pa bo yega facil y lihe. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba, su superstacion.